nangpilo, dak kachejunji pin pen laso khei apharman lo, longri longpat, longle phelang apharman si alangtum dak bangkep bangkre-isi bak alangtum pini an ni kre-isi kepleng. Lasi nelitum sitame ningduklo, alangtum kachejunji pin pen pini an ke alangtum aphan sitame aini aini lo. Lasi council pen sitame pini vanglo, alangtum nangtoilo pusi pu a-CEM ta. Lasi kachingvai aphan nang alangtum bangchak pilo, ba nangtephan alangtum asisi sa akidu nangthon lo pusi pu. Lake me-o alam lo alangtum aphanta. Athema chingvai dak pangpre pulote alangtum abuk dubik piji, piji yang la tutup lo. Lasi pun ana abangke non council pen sitame kachingvai pen laso aputhak kapepleng aphan abangke neli sitame, recho sitame pudang lo alangtum aphan. Lapen ako council atum sitame a-team atum aphan chiningrilo, labangke un an pen alangtum prapjin pen kachingvai ponji, ba alangtum kemang kapeplengji aphan ke neli pini amei pen sitame alangtum aphan pachini pon.